Ergün Kaptan, tekneniz nereden kalkıyor? Değerli dostum, biz Kaş limanından hareket ediyoruz. Kekova turuna gitmek istiyorsanız eğer farklı alternatifler var. Bunlardan bir tanesi Kaş Limanı. Biz Kaş Limanı'ndan gittiğimiz zaman toplamda 60 kilometreyi kapsayan çok geniş ve çok kapsamlı bir alanı gezdiriyoruz aslında misafirlerimize. Bu tura aynı zamanda Debre'den ve Üçağız limanlarından da, ancak Debre'den ve Üçağız'dan katıldığımız takdirde Kaş ve Kekova arasında bulunan koyları ziyaret etme şansınız olmuyor ve çok daha kısıtlı bir alanı aslında geziyorsunuz. Toplamda 10-15 kilometrelik bir alanı geziyorken Üçağız'dan katıldığınızda veya Demre'den katıldığınızda biz Kaş'tan çıktığımız zaman 50-60 kilometrelik bir alanı gezdiriyor oluyoruz efendim.